Pamiarsa, silih tunggil sekolah ring Buleleng, SMK Negeri 3 Singaraja, ngawit nglaksanayang simulasi belajar tatap muka. Pamargin tatap muka kamargiang salami awuku sane karencanayang kabungkah ring pangawit Januari ring warsa sane jagi rauh. Asapuniki kahanan simulasi belajar mengajar sane kamargiang olih SMK Negeri 3 Singaraja, anutin sesela ring lapangan, makata guru pendidik nglaksanayang panureksan suhu tubuh, tur pawigunan masker majeng siswa sane pacang nglaksanayang pembelajaran. Lianan punika, siswa kauduhang ngwajikin tangan sadurung ngranjing ka ruangan kelas. Kepala SMK Negeri 3 Singaraja, I Nyoman Swastika nlatarang, ring arahina, pamargin pembelajaran ring SMK Negeri 3 Singaraja wantah kamiletin kirang langkung 300 diri, saha ring asiki genah ruangan madaging 10 kantos 17 diri. Pembelajaran taler kalaksanayang kalih shift antuk nambakin siswa mapupul. Swastika nuekang, sadurung ngamargiang simulasi puniki, paiketanipun sadurungnyane sampun nguningayang majeng para yayah rena siswa. Saking kawentenan 2191 siswa, wantah 50 siswa sane nenten kadadosang olih yayah renaipun antuk nyarengin simulasi puniki. Merapotan kan ada waktu senggang. Nah, ini kita pakai untuk uji coba tatap muka mengacu kepada regulasi yang ada, terutama untuk praktek. Bahwa praktek itu kan tidak bisa diteorikan, maka perlu sebenarnya itu langsung praktek. Dan untuk itu, jeda ini kita membuat simulasi dari 2.191 siswa, kita mohonkan ke orang tuanya, minta izin dulu orang tuanya, apakah diizinkan enggak putra-putrinya untuk sekolah. Swastika ngawewehin, sajeroning pembelajaran tatap muka, paiketanipun dahat nguratiang indik pidabdab saha skema pendukung protokol kesehatan ring wewidangan sekolah. Komang Yuda, Bali TV.